Çocukluğumda anlatılan masallar kadar güzel ve renkli bir arka bahçesi var. Çiçekleri sadece kendine kadar. Sus, kimse duymasın, çiçeklerin canı yanar. Gözlerinin kenarlarında dalgalar mı var, yoksa orada da ayrı bir hayat mı var? İçinde onlarca hikaye barındıran. Boş verin diyor, hikayeler falan yalan. Neden fısıldadığını sorduğumda kuşlar falan içeride şarkı söylüyorlar. Hiç durmadan, seslerindeki melodiler olmadan. Yaşanmaz ki öyle hayat bir dakika duymadan.